Tuni'n a, Abraham innkuan chih toh kisai kha sut dia. Hiai a, i gen nop pen kha, Abraham innkuan tungtawn a Pathian in a lakkhiak sak thil ahi a. Eite Abraham innkuan i hi ta uh chi nuam hi kei a. Eite'n Abraham ginna i koppih chih lampang focus uh di kei a. Abraham te innkuan tungtawn a Pathian in a hon lakkhiak bang hi hiam chih pen en khawm leng uthuai sa hi. Tua dingin a, hichi'n en leng uthuai sa, a masapen dingin a, Abraham i chih pen hi Pathian etsakna in a i koih dia. Huan a, a tapa Isak i chih kha Jesu Khrist genna hi i koih dia. Huan a, a sikha Abraham a ding a sikhapa i chih hi Kha Siangthou genna hi. Hiai bang ziak a hon chi hiam i chih leh, i Laisiangthou i muh dan ahi, ei chih ziak ahi lou in a. I Laisiangthou a kitehkak dan ahi. Abraham pen Pathian dinmun a ding. Huan a Isak pen Jesu Khrist dan a om. Huan a, a sikha pen kha Kha Siangthou. Hiai teng thum, hiai Abraham te innkuan in kha Pathian hihna tak Pa, Pathian Tapa, Pathian Kha Siangthou, Pathian a hihna kha hon langkhia sak a mu in a om ahi. Huaiziakin a, hiai toh kisai hi sau lou in a, Pa Pathian nasep bang hia, Tapa Pathian nasep bang hia, Kha Siangthou Pathian nasep bang hi hiam chih tuni'n a, hiai limte tungtawn in en leng kha chiang takin theih ding, theih a om ding i ngaihtuah a. Huaiziakin a, sau lou lou in en tou ni. Hiai ahi, Abraham pen kha Pathian lawm chih min vuah in a om a. Hiai hi koi a kipan hiam i chih leh, Genesis bung 26 tang 5 na i chih chiang a, Abraham in ka thu a mang a, ka thuhilhte, ka thupiakte, ka thusehte, ka dante leng zuih bangin, a zuih bangin a chi a. Hiai a Abraham in ka thu a mang chih ka hia, kua leh kigen, ka, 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 ka. Maw, ka kichi tam vei pia mah hiai hi ka a chih pen kha Pathian ahi. Pathian in a, Abraham in a ka thu a mang a, ka thupiakte a zui a, ka thusehte a ngaikhia a, ka dante leng a zui ahi chi a. Abraham in ka, ka, ka. Pathian sep tengteng, Pathian lungtunna, Pathian in a, a gen tengteng kha Abraham in hiai maimah ziakin a, Abraham pen kha Pathian lungtunna ka chih ana zang ahi. Huaiziakin Abraham kha Pathian lawm chi a gen a om theihna hiai ziak ahi. A next a dingin a, Genesis bung 18 tang 18 sim leh, hiai ahi, Abraham tungtang thugenpa, mihing khat sa leh sisan nei, mihing a piangkhia, a hinkhua i et leh milim biakna ana nei. Huan a, milim bete innsungkuan a hong khanglian Abraham khat ahi ve. Himahleh amah mihing zia hi Pathian amah kiang a hong kilak in a, Pathian in thil bangzah hiam thu gen in a. Huan a, Abraham hinkhua Pathian hong kilak in a, Abraham in a Pathian diktak ahi chih ana pom a, ana gingta a. Tua kipan in a, a hinkhua hi Pathian in a a tungthu gen tham a chingsak ahi. Huaiziakin Laisiangthou i sim leh, hiai tang 18 leh 19 na bang sim leng kha, a tawpna kon sim di. Huchiin a tungthu a genpa Toupan Abraham tungah a tunsak theihna dingin a chi a. A tungthu genpa i chih kha Pathian hi. Pathian in a ei tungtang thu khong gen tak a sa diam? Kei tungtang hi in a, nang tungtang hi taleh, Pathian in a gen tham, Pathian in a kup tham in a koih diam chih kha i kingaihtuahna khat hi leh chih i deih a. Abraham pen kha Pathian in a a tungtang kha gen tham a ching a. A tungtang thu genpa, gen bang leh a kilawp ahi. Huaiziakin Pathian in a Abraham toh kisai a et chiangin hi pakta mahmah in a, lawm chih ding khop hial in a, kichimatpih in a om ahi. Huaiziakin i Laisiangthou in ana gen kha hiai bang ahia chih leh, a kizopna uh, a hoihkhiak dan, zawlneite nasan bang leh ana gen phaban ahi ve. Isai bung 41 tang 8 na sim leh maw. Himahleh nou Israelte, ka sikha Jakobte, ka mi tel, ka lawm Abraham suante, aw, chi ngiat mai ve. Ka lawmpa suante, ka lawmpa suante na hi uh chi a maw. Israelte, noute hi hon suangtupa kei ka hi, ka lawm Abraham suante na hi uh ahi ve, a chihna dan ahi maw. Huaiziakin Abraham kha Pathian lawm chi om ahi. Huai kia hilou in a, kumpite hun lai nasan in leng, hiai Abraham pen kha Pathian lawm ahihna pen kha kumpite bang ana haih lou ahi ve ua. No, Chronicle 20, Chronicle nihna bung 20 tang 7 na, Aw ka Pathian uh, hiai gam a tengte, a mi Israelte na delhkhiak sak a, na lawm Abraham suante khantawn adia na piak ahi kei maw? Kanan gam toh kisai ahi a, Kanan gam a mi om tengteng na delhkhe sak a, na lawm, na suan, maw, na lawm, Abraham suante kiang na pia hi kei maw. Kumpite hun lai nasan bang leh zawlnei tampite na gen ve maw. Pathian lawm a om chih pen kha, Abraham hihna taktak ahi ve. Huaiziakin kha, i et chiangin hi Abraham kha, Pathian in a amah tunglam a, Pathian a hihna pen a latkhiaksak theihna ding a, a lungtunna mihing khat omsun, amah kha Abraham hi phot mai ve. Maw, Jakob bung 2 tang 23na ah, huan Abraham in Pathian a gingta a, huai ginna tuh a diktatna sim ahi, chih Laisiangthou hihkim in a om a, huchiin amah tuh Pathian lawm chiin a om hi. Hiai a kumpite, zawlneite'n ana gen uh kha, Jakob in kha hon lakhia in a, Pathian chu, Pathian lawm chi om kha Abraham ahi, chi ana gen ta maw. Hiai khong kipan hi dei ve ni thei maw. Huaiziakin a, Abraham i chih hi Pathian etsakna ahi, i chih kha hiai kimu maw. Ahihleh, Abraham kha leitung a khosa ahi a, zi leh ta nei ahi a, inkuan bukim tak nei ahihmanin a, aman a poimoh ngaih penpen leh a thupi ngaih pen leh a mission khat chu om ahi ve. Abraham mission bang ahia i chih leh, a tapa zi di zon ahi ve. Aw, a tapa zi di zon di pen kha Abraham mohpuakna hi. Ahihleh, hiai toh kisai ahi. Abraham zi ding zong, Abraham in a, a tapa Isak zi ding zong in a, amah a buai kei a. Aman a mission khat a pia a, tua mission pen semkhe dingin a, a sikha. Maw, a sikha a zang ahi. Hiai non etsak tuh Abraham toh a sikha, hichituk a kimuang, hichituk a kichimat uh ahihdan kha a kilang ahi ve. Tate zi ding hilhial, sikhate khat kiang a gensiah ding gak di chih bang chu, mihing hihna khat thil thei kei leh kilawm ahi ve maw. Tun a i tanute, i tapate a ding, zi leh pasal di khat zonsak di chi in a, hiai a, inn a semte, na servant chi mai ni maw, inn a tua Delhi khong a mi hausa omte'n kha, servant chi bang leh, a nei sim ta ua, i nei chi kha dek dek chu nei lou hi. Midangte'n chu a nei ta ua, huai kha sikha, huan na sikha nu kiang hiam, na sikha pa kiang hiam a maw. Ei pau a thumal khat, na nalh lou sikha chih kha, nalh chet lou mah bang hi lele, a lou theilou zat khat ngai maw. Huai pa kiang bang a, na sikha pa kiang a, ka tapa zi di hon zonsak un, chih bang chu, thil thei ngeingei lou ve maw. Sikha leh inn neipa maw, sikha leh a master chi ni. Huai kizopna pen chu, hichituk a, Abraham toh a sikha kizopna dan a kizop hilou ve. Huaiziakin Abraham hinkhua a, Abraham inkuan a thiltung i chih hi, Pathian in a amah hihna a lim hon lakkhiakna hi i chihna ahi ve. Huaiziakin a, Abraham in a, a sikha pa muan chih takin a muang a, a tapa zi ding bang leh, a zon ding, amah deihtelna hi mai. A ngai ve. Huaiziakin, ka tapa zi ding zon chiangin a, hiai Kanan mite ana zong kei la, keimah mi sa, chi leh sate mah, keimah ginna neite mah, ka sungkuante akipan in a, hon zonsak in aw, chih huai pen a deih thu gen in, a dang a ban teng a numei bang hi ding, a sang hi di maw, a niam hi di maw, a thau chi di maw, a gawng chi di maw, ahihkeileh, a bang deuh a chih leh, a mai khong bang chi, a zawl deuh maw, a bem deuh chi, huai lam pang bawng kha Abraham kisai kha lou ve. Bang siamna nei di, graduate di maw, undergraduate di maw, padhai likhai di maw, unpadh di maw, chih pen kha Abraham buaipih hilou. A sikha in a tel tel chu a tel hi mai di dan hi. Huchituk a kha kimuang ahi ve ua amau gel kha. Huchiin a, hiai a, a sikha in a, mohpuakna a muh bangbang in a, zi zong din hong kuan khe ta ve. Abraham tapa Isak zi zong din hong kuan khia a. Hiai hong kuan khiak in a story sau sau ahi, hiai lele, sawt a bawl hi. Zi zong din hong kuan khia a, amah leh a thum a. Toupa, bangchi leh hiai numei na hon sawl ka pu, maw, ka pu zi ding hi ding hiam, chih hon theisak in, chi'n a lungsim tak toh a thum a. Huchiin hong kalsuan khia a, a kholui lam uh, maw, Abraham kholui lam ah hong pai ua. Huchiin hong pai lai ua, tuikulh khat ah hong tu a. Gim mahmah uh, tawl mahmah uh ziakin a. Huchih laitakin a numei khat hong diang suk thatheu in a. Huai hong mu in a, a sikha pa'n a, hiai nu hi diam, chi'n ana ngaihtuah a lungsim ah ana thum ahi ve. Huchiin a numei nu'n kha, pu, tui na duh hia? Tui a dawnsak a. Tua kia hilou in a, na gamsa maw, na camel te lawi in leh, A dangtak mahmah di ve maw, gam i tantan hong pai leh chi'n a, huai teng leh ka pe vek di chi'n a. A tuikul akipan dom khe tou zel in a chin sung khia. Huai a, a sabengtung tengteng a di bang leh a dawnsak vek ahi. Sabengtung khat in a litre 80 khong dawn, ei chi ta zen ve ua siamte'n a. Litre 80 khong dawn ahihleh sabengtung khat, sabengtung 10 a di bang a chu litre 800 bei di chi nei chu. Ahihleh huai litre 800 en inn tung a litre 2000 leh kikoih lou maw. Inn tung a i koih te kha, inn tung a om te litre 2000 khong leh pha hamham ahi chu. Ahihleh litre 800 dawn ding, huai tui pen well a lak khiak tou a hichia piak di chi. Chu thil na mai hilou hi chu. Huaiziak a sikha pa'n a, hiai hi dia hi, hiai chu Pathian sawl hi ngeingei dia hi chi'n a, conviction lian tak nei in a, hiai ahi chih hon confirm ta hi. Maw, huchi'n a, hiai nu thanuam dan, hiai nu pahtakhuai dan kha, a et vengveng chiangin kha, a lungsim a kim in mahmah. Hiai hi ngeingei ding hi Toupa nang non piak chi'n a, a lungmuang mahmah hi. Huchi'n a, hiai a Rebecca i muh pen kha, a kua etsakna hi di hia i chih chiangin a, piangthak diktak Christian ensak Rebecca ana hi. Huaiziakin kha Abraham sungkuan a, a family sungkuan i et vek leh kha, Abraham pen Pathian etsakna hi a, a tapa Isak pen Jesu Khrist etsakna hi a, a sikha pen Kha Siangthou etsakna hi a. Huan a hiai in a, Abraham sikha in a, a va zon, a va muh, a mou muh pen kha Rebecca, huai pen kha Christian diktak etsakna hi. I theisiam hia, a omdan kha. Hiai dan ahi a. Ahihleh huchi'n a, Isak leh Rebecca kha hong kiteng hi ta ve ua. Hiai kha story a innkuan khang thu ve ve. Ahihleh, hiai a hi, Rebecca toh kisai kha, amah mihing zia neu kha et uthuai ka sak a om a. Amah kha, numei kipe zou mahmah khat ahi chih lang ei ve huai a maw. Huan a, numei dam, numei thanuam mahmah hi chih leng kilang ei ve. A numei kipe zou kia hilou in a, a tha leh thanuam ei ve maw. Huan a, numei dam thei mahmah khat ahi. Numei dam thei lou te kha tha leh thanuam khollou, thadah leh thadah sim uh ahi. A dam thei numei mahmah kha thanuam ei ve. Huan a, numei Pathian a kinga mi mahmah hi chih tuni'n hiai Rebecca tungtawn a i muh theih, amah hinkhua i muh theih ahi. Ahihleh, hiai tungtawn a i muh nop bang hiam i chih leh, Pa Pathian in a, leitung a mihingte adingin a, a tapa Jesu Khrist a hon sawl a. Hiai leitung a mikhialte adingin a hong si a. Maw, Pathian itna hong langsak in cross a hong si a. Mihingte leilung pian ma a gawhsa belamnou i chih in kha, a sisan in a leitungte hong tankhia a, khelhna akipan hong lakhia a. Huai a a gingta, huai a tangthupha ana pom a ngaihdamna tangte hi saptuam chi'n a tuni'n a i om lellel a. Himahleh hun hong pai tou leh, hiai saptuam pen leitung a i om ziakin church, saptuam i kichi a, tunglam a kal tou in a pai tou hita leng kha, ei loi kha mou kihi dan hi ta ve. Huaiziakin Pa Pathian in kha leitung a ana sem dingin a Jesu Khrist hon sawl a, huai hi Isak etsakna hi. Maw, Isak in a etsak kha Jesu Khrist ahi. Huai a Isak mou ding pen Kha Siangthou in hong zong ahi. Maw, Isak mou ding pen kha, a sikha in a zong bangin a, Jesu Khrist mou ding, Jesu Khrist zi ding kha, Kha Siangthou in tulai in a zong lellel a, a muhsate leitung a church saptuam i kichi a. Tuni'n a leh tunglam apan lak tou di hita leng kha, Jesu Khrist zi ding Pathian mou kihi di dan hi ta ve. Huaiziakin hiai a hon etsak pen kha, Abraham te innkuan akipan a i sin theih kha, hiai dan ahi, chih tuin thei leng uthuai sa hi. Pa Pathian in a leitung a, a hih ding bangbang ahi a, mihing a siam a, a tapa Jesu Khrist hon sawl a, khelhna dingin a hong si a, hong thou nawn a, huchiin a leitung a, a mou man ding hong pe khin ei ta ve. Mou man ding Pathian a bawl bangbang hong pe khin in a, tuni'n a tunglam a om a, huai a mou zong dingin a Kha Siangthou hon sawl a, Kha Siangthou tungtawn in tun gospel hong kithehzak a, Kha Siangthou tungtawn in a hong veh zel a, Pathian mou ding na ut hiam, Jesu Khrist zi ding na ut hiam chi'n a chialna hong bawl a. Hiai hi Abraham ading a, a tapa zi ding a zon pen a mission ahih bangin a, Pathian adingin a mission lian pen tu bang ahia chih leh a mou ding zon ana hi ve. A tapa zi ding. Huaiziakin kha, tua a muhsa tengteng hiai a church kichi tengteng kha, Jesu Khrist ading a a zi ding i hi a, Pathian ading a mou ding i hi ta ve. Ahihleh, tuni'n a leitung pen Pathian in a hon la tou nailou ahihmanin a, hichi'n a hon koih lai ahi. Ahihleh chu tua kha ei loi a di i mission di bang hi ding hiam i chih leh, mou zon ding. Zi ve leh. Tua a om laite'n maw, Pathian a ding a i mou ding kha midang zon di chi ve. Huaiziakin a, Pathian mission golpi pen tuh a tapa zi ding zon khiak ahi. Huai nasep pen kha tuni in a, saptuam ding nasan ahi a, saptuam om nasan ahi a, fellowship i chih a din nasan huai ahi ve. Huaiziakin a, i saptuam hi in a, pawlpi khat hitaleh, Christian pawlpi khat hi a, Jesu Khrist zi ding zong a, Kha Siangthou nasepna tungtawn a, ei tungtawn a Kha Siangthou na hon sem a, Pathian mou ding zon pen i top priority hiam, i mission goal pen ahih khak kei leh bel, tuni in a Pathian mission toh ei lawi mission kimang khalou di suak hi ve. Huaiziakin a, saptuam khat hong ding tou a, hong let chiangin a, a tungin zaw mission chi'n a mission ha focus in a focus a. Himahleh hong lian deuh chiangin a, a saptuam a mi hong tam hi chiangin kha, a huai a sung mahmah bang leh i mission hong suak ta hi ve. Huaiziakin a, a mission taktak pen kha mangngilh kha simsim leh hi diam chih kha ngaihtuah huai sa ka hi. Huaiziakin a, hiai a, Pathian in chance hon piak kha bang ahia chih leh, Pathian in a, a Kha Siangthou leh a nasemtu tungtawn in a ei hong hel ahi. Tua i nasep kha Delhi a om hi in a, Kolkata a om hi in a, Mumbai a om hi in a, Goa a om hi in a, koi mun koi mun a om lengleng, i omna munmun a kha Pathian mou ding zong a i phiat vetvet ding ana hi dan ahi ve. Oh, huaiziakin kha, tu in a missionary te tungtawn bang, ahihkeileh Pathian nasemte tungtawn bang in a, Pathian in a a mou ding kha hel in a, midangte kiang a, oh, Pathian mou ding na ut hiam? Jesu Khrist zi dingin na ut hiam? Ni khat ni chiang na hinna hong bei ding a, tua na hinna bei zoh chiangin Jesu Khrist mou ding, Pathian mou ding, Jesu Khrist zi dingin na pang ut hiam chi a hong helhel lai ve. Huaiziakin a, ginglou mite, tua bang a hel ding a vanzat ding a, a hon zat pen kha, ei lawi piangthakte mah hi, chi thei ding ahi. Huaiziakin a, i nasep pen di chu, tua a zon khiaksa, a mou ding a, ana kiready te kha, i dinmun kha hiai ahi ngai ve. Bang ahia chih leh, Rebecca dinmun en uleh. Hiai kha, i muh theih ahi. Rebecca kha, mi kipe zou mahmah, numei kipe zou ahi i chi a maw. Huaiziakin ei lawi kha Khrist a ding a tatsate hi a, Khrist a leisate hi ziakin a, tunglam a mou ding a i kuan tou mai in a, hiai zaw in a midang Pathian mou ding zong a i thanuam di uh, i kipiak zou ngai ding ahi ve. Huaiziakin kha, a kipe zou mahmah Rebecca ahih bangin a, kei leng a kipe zou mahmah mihing khat ka hi ngai. Huan a, a thanuam mahmah Rebecca ahih bangin a, tun a kei Pathian Jesu Khrist zi ding leitung a om lai ka hih manin a, Pathian mou ding zong a kha a thanuam mahmah ka hi ngai. Huan a, Rebecca a dam thei mi ahih bangin a, ei bang leng Christian te bang leng i dam thei ding ahi. I dam thei leng kha Pathian nasepna bang leng active ding ahi ve. Huai bangin a, Pathian kiang a kinga mi mahmah khat ahih bangin a, ei leng i nasepna, huchibang a Pathian mou ding i zonna Pathian i kingak top ding ahi. Pawlpi a kingak ding hilou. Denomination hiam bang hiam min a kilang ding lelou. Pathian in a mou a hel chiang mou hi mai hi ve. A pawl in thu gel lou, a rong in thu gel lou. Tangthupha in rong a neilou veve. A dum hia, a vom hia, a ngou hia, a kang omlou. Hilele mihingte'n a hong ding suah chiangin a pawl khat hong om tiuteu a. Huai a pawlte a kinga hil zenzen lou ahi. I omna khat pawl khat ahi a. Huai a pawl a om tengteng vangam lut di, huai pawl a om khalou teng gawtmun lut di chihna hilou veve. Huaiziakin a, a pawl in kha i omna mun ahih ziakin i om a. Himahleh, hiai a pawl a hotdamna hilou. A pawl ziak a nang Pathian mou ding hi tuanlou. Na piangthakna a dik ahihleh, nang kha Pathian mou ding, Jesu Khrist zi ahi. Huaiziakin kha, Pathian a kinga i hih ding ahi, chi a genna ve. Ahihleh, tua kia hilou in a, leitung khosa i lai ziakin kha, siangthou leng ngai ding hi. Rebecca a siangthou mahmah numei khat ahih ziakin a, Christian piangthakte leng a siangthou mahmah khat i hi uh hong kul ahi ve. Bangziak hiam i chih leh, i piangthak ma in a thil tampi i na hihkhial a, i piangthak ma in mi tampi lungtang i na suna kha a, i piangthak ma in a mi tampi te hinkhua bang leng i na subuai kha leh maithei. Huchibang a i piangthak ma a thil tung khempeuh Pathian in a, a hehpihna ziakin a, a kitheihmoh bawl a, chi ve. Hon ngaidam ahi ve. Himahleh, tua i pianthak nungin a, tua bang dinmunte kha repeat nawnlou dingin, mi lungtang sukhasia i leh, mi lungtang sukhasia nawnlou ding. Mi hinkhua subuai kha i leh, subuai nawnlou ding. Mi hinkhua thanghuai taka zang kha i leh, thanghuai taka zat nawnlou ding. A omsa a lui himhim na pianthak ma thil tung himhim pen kha, Pathian in a delete ta, zero suak ta hi. Maw, huai a thak liklek a hon pan ahi ve. Exodus bung 12 a sim maw, tu kha nou a ding kha thak ahi ding a, kum a ding a kipatna kha bul ahi ding ahi. A chih bangin a, tun piangthakte'n i pianthak ni a kipan a, Christian hinkhua hong kipan a, A thak hong kipan ahih ziakin a, thil lui kichi himhim, a hoih leh om di, a hoihlou om di. Huaite kha bangmah a thoh kik nawnlou di. In huchia hinkhua zat di, siangthou tak a hinkhua zat tou di. Huai kha Pathian in a hon lamlah dan ahi. Huaiziakin a hiai Abraham te sungkuan tungtawn a i muh theih kha bang a i chih leh, tuni'n a nang pen a kua na hia? Nang pen a Rebecca na hi ve. Kei pen a Rebecca ka hi maw. Huaiziakin kha kei a Rebecca Pathian mou ding a kisa ka hih ziakin a, Pathian mou taktak ding chu Pathian in siangthou hon sa diam? Pathian in a ka tungtang gen tham a sa diam? Pathian in a ka tungtang ngaihtuah tham a sa diam? Pathian kipahna ka tungtang a om diam chih kha tuni'n a, as a Christian piangthak diktak i hih leh, huai dan a i kisakhol tou ding ahi. Jesu Khrist zi Pathian mou dingte i hih ziakin a, hiai hi ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Abraham innkuan a i muh theih kha hiai dinmun ahi a. Tuni'n a eite leng Pathian mission golpi pen a part nei kha, dinmun nei kha ahi chih kiphawk thak in a, theihtawp suah in a Pathian mou ding zong ding in a kisakhawm ni, chi'n a chialna kon bawl ahi. Toupa'n a thu i gente tan chiat hon bawl zual hen aw.